Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 k'awꞈ February ha pa 4 nyi, chi peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 4, ka naˉ 20. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ tawˇ yaw ve hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ, kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ. Chaw daꞈ chaw kehˬ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ g'a taˍ ve Saint Francis of Assisi le, Assisi venˇ awˬ hk'aw lo ve Francis yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Loˍ la k'o, tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ yaw hkawˇ aꞈ kehˉ bvuhˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ hk'aw yehˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hkawˇ tawˆ ve aꞈ kehˉ bvuhˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, tawˇ 100 hkawˇ yawˇ kaˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ ceh yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh awˬ to g'a jawˬ ve yoˬ law k'o, 100 hkawˇ k'o, 90 hkawˇ, mehˆ k'o 100% k'o, awˬ hk'aw lo 90% hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ, awˬ hkawˇ aꞈ kehˉ mawˬ ve teˇ ceuˬ chi leuˉ leh, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw jawˬ tcuh ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ htaˇ, awˬ hkawˇ yaw maˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw leh awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve le. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ g'a tuˬ loˍ ve, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ hk'aˬ hk'e te bon hkawˇ maˍ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ jaˇ. Teˇ kuiˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le, ngaˬ hui nawˉ paˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'ai leh yawˇ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ tcuh ve, yawˇ hui htaꞈ tanˇ caˍ luˬ caˍ piˇ ve, yawˇ hk'aˆ lawˬ awˬ pon loˍ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tcuhˉ keu piˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ g'a maˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hkawˇ maˇ tawˆ-a ve bon hkawˇ yawˇ hui g'a kaˇ ve, oˇ shaˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui geh shaˍ laꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hk'e le te gaˇ jaˇ ve, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, shaˍ laꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui loˍ ve iˉ kaˆ kaꞈ tcuhˉ keu laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hk'e le te gaˇ ve k'oˆ ve gaˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui maˇ maˍ ve awˬ hkawˇ maˇ tawˆ-a ve bon hkawˇ chi yawˇ hui ve nyi ma hk'aw gaˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 4 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ tawˇ yaw ve awˬ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ, kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw yaw leh awˬ hkawˇ tawˆ leh yaw leh maˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ k'o, shu mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi leuˉ leh anˇ tuˬ uiˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw, kanˇ paˆ k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ naˍ paw g'a kaˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh yeˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a cawˬ ve mehˆ chi kanˇ paˆ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ piˇ-oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ taˍ ve, awˬ hkuiˉ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 1 te 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ, tawˇ maˇ yaw piˇ sheˍ htaˇ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve, awˬ lawn peuˬ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e te yaw piˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, aˉ chuˇ buiˇ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve, aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ ve, aˬ miˍ awˬ toꞈ chehˇ k'o awˬ hpaˍ awˬ maˇ suh k'oˆ ve, anˇ jaˇ ve pa taw yawˇ awˬ paˇ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ, Moˉseˍ-oˬ, chehˇ kuiˬ chi awˬ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ k'ehˆ-oꞈ tehꞈ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ tcuh ve, Moˉseˍ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, hkui tcuhˉ teh ve G'uiˬsha oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, awˬ heˆ laiˉ ceuˬ maˍ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ heˆ 10 ceuˬ, heh puiˉ hk'aw lo awˬ heˆ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha maˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'a mawˬ ve pa taw, mawˬ ve pa taw, mawˬ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hto k'ai htaˇ, meuˇ caˇ ha caˇ naˉ suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ k'awꞈ caˉ k'awꞈ caˉ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve meh maˍ raˉ hpehꞈ ve Raˍhkaˆ yawˇ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh na tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chaw, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka nehˉ 8 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 8 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ maˇ zuhꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ, Raˍhaˆ yawˇ huiˉ maˬ geh taˆ la leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ chi nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la chehˇ htaˇ teˇ yanˇ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te feˍ k'ai piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ Siˉhoˍ leh Awˇgaˆ hui htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te piˇ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ le le dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ mvuhˇ naw ma ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve Yeˍriˆhkoˇ chaw Raˍhkaˆ meh ve meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˬ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ kaˬ lo yawˇ hui kaꞈ kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ tuˬ loˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5:16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ ceh shu G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve, nawˬ hui yaw ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le, daꞈ ve kanˉ a shaꞈ teꞈ ve g'a daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'aˬ ma daꞈ ve k'oˆ ve chi shu mawˬ la tuˬ ve, shu mawˬ laˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve hk'aw bon hkawˇ maˍ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve hk'aw maˍ ve bon hkawˇ chi awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, meuˇ neˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve tehꞈ shu k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ hui ve taˇ heꞈ chi awˬ hkawˇ tawˆ ve hk'aw bon hkawˇ maˍ chehˇ-oˬ. Shaˍ tiꞈ te, nawˬ mawꞈ k'aw maˍ ve bon hkawˇ aꞈ kehˉ nawˬ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi shu henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-o k'oˆ ve yoˬ. A shu aꞈ le. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ coˇ tiꞈ haˉ tiꞈ g'aˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaꞈ chaw taˇ tiˇ pehˍ, shu maw taˇ hk'aw haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, maˇ heˆ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ. Oˇ, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ te peuˬ. Nawˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn aꞈ hto maˍ piˇ leh, yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ a shu le k'o, yawˇ aꞈ ga piˇ ve chaw yoˬ-ehˍ k'oˆ ve naˉ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aꞈ ga piˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi, chaw hk'awˇ dawˆ ve aꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ ve. Oˇ hk'e k'o nawˬ aꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-o tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh ga piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve. Missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon kanˉ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ la tuˬ awˬ pon liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ te tawˆ laˇ ve, Laˇ hoˍ liꞈ te tawˆ laˇ ve, Laˇ hoˍ liꞈ te tawˆ laˇ ve tiˉ maˇ heˆ le, Maˍ liꞈ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ henˇ tcuh laˇ ve, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teh laˇ ve, liꞈ g'a henˇ ve, Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hu tawˆ laˇ ve shu mvuhˇ shu miˬ lo cuˇ yiˍ ca tcuh laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon k'o naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ hpaw leh te leh haꞈ shaˉ laˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui pa vaiˉ bon tcuhˉ peuˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ awˬ co-e kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ naꞈ hko k'oˆ ve cawˬ taˉ ve oˇ kaˬ lo, liꞈ nuˇ teˇ hpaˍ hu ve, ti caˇ hk'a caˇ ve teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve oˇ kaˬ lo g'a henˇ taˉ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ oˇ kaˬ lo, ceˇ hu caˬ hu ve htaꞈ g'a henˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve g'a henˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve missionary shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo laˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te la htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ tawˆ leh maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ e te leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ k'o mawꞈ k'aw chehˇ maˇ g'a, mawꞈ k'aw k'awꞈ yaw tawˆ la ve, mawꞈ k'aw k'awꞈ yaw tawˆ naˍ paw g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ maˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ hkawˇ tawˆ ve chaw teˇ ha hkawˇ k'o teˇ hkawehˇ chaw yaˇ dawˇ nawˇ kaꞈ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ chaw teˇ ha hkawˇ k'o k'awˇ chi hkawˇ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ hk'a biˇ maˍ tuˬ loˍ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nawˬ hui te lehˬ shu g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shu g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'aw chehˇ ve le, daꞈ jaˇ k'oˆ g'aw ve laˇ, haiˬ jaˇ k'oˆ g'aw chehˇ ve laˇ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui taˇ heꞈ a nyi leh shu k'oˆ chehˇ tuˬ, oˇ haiˬ jaˇ, oˇ maˇ cawˇ daꞈ puiˉ, a lo pehꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ hkawˇ tawˆ a leh laˇ maˇ heˆ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ, yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ nyi a k'o awˬ hoꞈ awˬ ha mawˬ ve. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ k'o lehˬ, nawˬ bon hkawˇ hk'aˬ maˇ kaꞈ maˍ, hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ maˍ, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ ve chaw teˇ hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na. Ngaˬ maˍ laˇ ve hk'e te, ngaˬ te ve hk'e taˇ te k'oˆ leh nawˬ bon maˍ k'o, nawˬ bon maˍ hkawˇ chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ na tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te maˍ k'o, nawˬ awˬ taꞈ pehˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve law, oˇ ve chi lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. A shaꞈ teꞈ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'o k'o G'uiˬsha G'uiˬsha awˬ laꞈ sheh k'o, lehˬ chaw htawˇ oˇ htawˇ chaw gaˇ oˇ gaˇ te chehˇ laˇ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ k'o, shu nyi ma maˇ pa k'o, ngaˬ hui hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ chi hk'awꞈ teˇ g'aˇ chaw yaˇ nyi ma maˇ pa g'a. Chi pa taw, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ maˍ ve, awˬ hkawˇ tawˆ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve nyi ma maˇ pa laˇ k'o, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ hk'a biˇ hk'a biˇ ngaˬ hui k'awꞈ maˍ htaˇ maw la htaˇ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ chi chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ pa tcuh laˇ ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui meuˇ shoˆ shehˍ ve, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui meuˇ shoˆ shehˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui meuˇ shoˆ shehˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ hk'oˆ hk'ehˇ hk'aw cawˬ ve ha hkui hawˉ lo cawˬ taˍ ve naˆ hkeuꞈ ve a naꞈ sheh te htawˇ leh mehˆ hpfuhˇ naˆ hkeuꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ha hkui meuˇ taˇ shoˆ shehˍ. G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ha hkui meuˇ taˇ shoˆ shehˍ. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yaw chehˇ ve hk'e, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve pa taw, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ piˇ-oˆ, yonˍ laˇ piˇ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ piˇ-oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. Oˇ ve awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ coˇ caˇ leh maˍ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpanˍ ceˬ leh piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ ngaˬ hui maˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve bon hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ maˇ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aˬ ma yaw puiˉ kaꞈ shu na leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma g'a kaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ teꞈ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la maˇ g'a. G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, daꞈ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve taˇ heꞈ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve htaꞈ taꞈ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, kanˉ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, shonˇ ve awˬ k'ai kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ gu g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hkawꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ dawˇ nawˇ jaˇ. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.